Tervist, tervist! Indrek, sina kui Haven Kakumäe sadama juht, et sa Haven Kakumäel nüüd uus mänguasi tulnud, et mis see Haven Kakumäel annab? No see annab palju, mitte ainult Haven Kakumäele, aga meile annab see seda, et saab tõsta suuri laevu välja, mida enne Eesti väikesadamates välja tõsta ei saanud. Et selle kraanaga meil praegu on välja tõstetud esimene laev, mis kaalub siis 100 tonni. Kraana on võimeline tõstma 30 tonni veel enam. Ja see on meile nüüd teenuste jaoks, mida me saame siin pakkuda, talvehoiud, igasugused hooldustööd, annab täiesti uue võimekuse, nii et kui enne maksimum oli kuskil 70 tonni väikesadamates, siis täna on jah, praktiliselt poole suuremaid laevu võimalik vastu võtta. Ühesõnaga, kõrgendame ekspordi võimekust Eestis. Just nimelt ja peame siin tänusõnad ütlema ka EAS-ile, kes seda meil ka toetas. Väga kena. Kaspar, sina oled meil esimene klient, kelle laev siis välja tõstetakse. Et, oskad sa öelda paar sõna, et milline võimalus see on siis nüüd klientide jaoks? No klientide jaoks on see kindlasti väga hea võimalus, sest seni me oleme seda laeva siin Eestis ühe korra välja tõstnud ja selleks tuli sõita Saaremaale Nasvale. Et noh, kesklinnas siia sõita on hulga lühem maa. Ehk et natukene mugavam meie kõigi jaoks siin tegutseda. Absoluutselt. Väga kena, aitäh teile.